Lapen interesting Howraghat along anchot hedi nangtum ha Nepali hotel along theklong laso room enam chot. Lang ok long hedi. Mendhu yok cholong mendhu. क्या बोला तूने? Limu jun mechet di. Dak dok rong alam abang ke limu abang jun mechet, limu abang so hotel mati kamar di. Thik ve kajui poisa tekang ke ha. Hey, गाड़ी start कर। Hey guys, welcome back to the channel Travel Solo Karbi. Kedon same kardom dun marli. Ya, pini vlogs abang lalo dun marli. Pini abang ke Howraghat an dai pele yo. Non along vlogs tame paklang klem mane so sejo dingpik anlo, apor cholong det masi. Lasi pini pen ako chengpon thupo. Non abang ke nelitum dak Bengan abang alo ho, Bengan si dolo. Mane hemen ke abang ani sopik. Amatsi non dak Bengan si dolo. Non dak pasi vlogs abang start pon thulo mane chengpon thulo. Non dak nelitum Sirvita mate Arlong Rupa si dolo, dak pasi neli chengpon thulo. Thang ok pekan dun marli non along ke, amatsi ekdom lo yo. Non dak si dolo. Bonduk pen yo. O bonduk pen. Bonduk. Dun marli, non along abang kimi vlog sami avepin lo amatsi pini abang. Neli dak tebok het di Howraghat an punjir po abang bike servicing nang pen lo yo amatsi. Angkani abang amatsi dun ni pen lo. Pen ride het damde pen lo non along ekdom sam risan lo neli abang. अच्छा। Pini ako apor mesen ason lo yo, amatsi dak Howraghat an, pini Howraghat an si mane pali dun po pen lo yo. Arni sopik an dun marli ma dak kesang ho, dak adha ghonta bak po kesang nangle ro pen. Pen pen abang arni sopik, amatsi dak kesang kesang lo si dak ako, dak pensi neli vlog abang start pon thulo, lasi pini abang Howraghat apirthe nangpaklang po dun marli, kadokave sami kecheng kejun nanglang dun. A few minutes later. Dun marli, non nelitum dak Sirvita pen dambomlo. Pen pini abang Howraghat apirthe kopi koson mane paklang pon chap dun marli. Arni ta sopik yo lapen ase arjulong lo, arjulong le pon tomon dopik. Pen mai ta meme der ma dun marli, ning oi der non. Sela, kelang abang ke pajut thon dun marli de ho, ekdom yo. Enjoy chipipik ano nelitum ta yo. Arni keso sa pen, erset pungset an yo. Ase le pujo tinglan bom yo. Yo, sining ta yo. Oh, mago, duru lo. Nagamura khan. Kami laga tu ekdom. Howraghat jaite na. क्या बोला तूने? Howraghat jaite. Howraghat jaite se. Enjoy pini dun marli pini. A few minutes later. Sola bondhu pini arni sopik bo. Sopik, bhai ben ta de yo, ebar gharot ye hai. Bhai ben ta petrol pini dun marli. Lang khoran dun marli. Arni sopik ayo. Atum mode dun marli. Apina thulang hai arni so yo, yo lang yo. Yo. Sama Aila, sama Aila Nagamura khan. Nagamura. Next channel ang pure dun marli. A few minutes later. Marli non nelitum angbong angbong pen dak Bokolia lo, kethang angbong lo. Dak Bokolia lo. Dak nok lang jun penang lo. Non nok lang abang dak order si bom lo. Thang ok pik an dun marli ekdom chethan jok kon kadokave sami chino non along. 30 ko abang se degree ta hedi. Abang ke yo, dak nok kosor bom lo. Laso lang jun pon pan si pale ko. Abang ke yo, set. Abang ke. Lang mate dun marli. La nok alang jun ponde si dam bom lo dun marli, limu lang jun ni pulo, limu lang abang longle de. Ke la nok alang si jun pon bom lo yo. Pastor. Lo mesen lo di. Ya, aku. Yo. Nakamura eko, Nakamura paklang dei, Nakamura. Lalo dun marli, lasi lapu ekdom lo angdeng anghoi dopik lang yo. Penang lang jun bom bom paklang pon bom bo, kadokave tame la jun de lang yo. Yo dun marli, tanglo, non ke jun thupo yo. Nice. Son lo ko jun mesen ma. Nephan te limu lang jun mesen nang nako. Sama yang sam doblon ta. Limu ado do bo. Limu jun mesen di. Dak dok rong no lamang ke limu abang jun mesen, limu abang so korte mati mati di. Thik ve kajui poisa tekang ke de ha. Hey, गाड़ी start कर। Mona jun ta bang se jun tame, limu lang lo, limu lang lo la, labang nok lang ho, nok lang. अरे कहना क्या चाहते हो? A few minutes later. Don marli, non nelitum dak nok alang jun-et pen non dak pu ako, main town dei, main town arlo lut bomlo. Non abangke direct dampo dak Dorso along. Hala MAI pini kepajutji pu alam lo, angjirpo abang jo. Si dak Dorso along MAI atangka ko-ansi dolang ma la pajut lapo, pini ke final lo, ekdom last contestant pele jo. अरे कहना क्या चाहते हो? La pajutdet si anke servicing abang dampo Howraghat an. Ini bike ke Howraghat an lo. Tame dak MAI kecho abang dak Dorso along pele jo, lasi ladak la tangka abang pachok tekang venpo. Ahisap kitap ko-an ma ekdom chechor dakpo dak. Ladak si anke Howraghat an dampo, lasi koson son kopi ma Howraghat apirthe nangpaklang ponpo. Chuning damlo, chuning ta son hiri lo, servicing lo, amatsi so arve jangpik, amatsi neli vlog abang so sedet puja rui bina. Amatsi pini abang ekdom ning arong chet si dele nangpaklang aphan kopi koson ma. Chuning thuke kalang lo. Hokan ruti pen pias akreng cho sob long kangchir. Pining abang pitong chiplai ne chine delo. Lasi lapulo don marli nanglang bomnoi, non dak Buklian si dolo. Dak Dorso an palepo. Dei don marli nang enjoy dun bomnoi. Next time lapu nanglang bomnoi dei. Bang solo bondhu ho. Ani sopi kan don marli than si joklo lo. Ke ningje lem de nang naklo arju sriat hui seta. A few minutes later. Dorso nanglelo. Sono tuam poma. Dak nangdun delo kode. Dak nanghong po. Eko, piam pamena de best of luck. क्या बोला तूने? Tai ko alo nangdun delo. Paklang delo ko. Nang ano no pine le. Dak nanghong po. Dak Bensing hong po don marli ho. 3 hours later. Don marli, non abang dak finance la kadokave tanglap lo. Son lo bondhu. Tanglap lo bo. Nang asulut lo. Mane ghonta deng hong de lo de, latum hedi mane bang vere hala owner abang he. Amatsi kanghong kanghong amatsi dere lo, non abang ekdom energy ta low lap ano don marli. Lasi non abang dak tanglap lo, lapen ekdom jo pine tanglap lo. Non servicing aphan hedi non dampo Howraghat an, dak pen tanglo. Lasi ekdom jo pai ta non abang pine tension lo, pam dak dak nong nong kun kun jo. Oh my God! Dosa lo bo. Hala bo. Tang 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 tang. Amatsi de tangka kipi abang hedi last abang asap so masul chelo. Don marli. Hala pine penalty ne ke. Ana bilo 17,000 an lo tal aso si chelo pine he, ok chelo. ओ चूना लगा दिया। Lasi finance pen geni hedi don marli bo last kepajut dak siksak tikan. Lalu lasi bro don marli, enjoy ponpo ma nanglang bomno, non Howraghat an si dam bomlo. Non abang weather ta mepik lo pen ani sopik, non abang sap to hedi. Ani obluson arvi tong jai ne pini chine delo. Non direct Howraghat lo si nanglang bomno dei. Enjoy dun bomno ba. Guys. Enjoy bhai, enjoy bhai. Lo dei don marli nanglang bomno to. Enjoy ponpo ma. Non bang bom bom pen Howraghat Tiniali an lo. Non abang pu Howraghat si sui chok po don marli. Puna damlote pu ke Dokmoka Center, non abang pu Howraghat ha. Pusi paleng thorpo. Kopi dong apply ne tovar heno pik chui pong abang ta kam the, non pi dong apply ne. Bazar abang pu heno jo. Ado yang jete choklo, dam thor melo. Ekdom lo jo. Lang bomno don marli. Don marli, bang bom pen non dak main town non nangle jo. Howraghat main town. Tovar khai no se ekdom bom le mi ke. Kon me de kon laban ko. Ei bondhu. Lalo don marli, oh, Howraghat town lo. Rang pilo Howraghat, kopilo municipal board. Klang chom de don marli. Ekdom de tovar phak phak de lo. Lake hedi police point lo bon. Ko do showroom do. Finally don marli, destination nanglelo dak le jo, KB. Non dak arlo chingki damlang mane pamo hadak payment kipi ke pachok lap lo, anke ekta chabi long nanglang key. La key charjom lang bola arlo showroom arlo. Ada si servicing koripo. Lale jo. Bike ke. Lapen pu abang pulote lapu ke Parokhowa Dengo puna chipla lo don marli, puna damlote. Pu Dengo Parokhowa pen le abang pere choklo. Lalo. Lapen dak ke pine chini delo. Jo. Pensi abang lo nelitum ho. Don marli. Obostha nai khere. Non dak selo don marli, dak servicing, bike servicing, arlo si dolo. Non hai accident tang gari pulo, talo, talo entor. Talo non la servicing kanghong na puna arlo si dolo. Paklang chom pa dei. Lo don marli, lahelo jo. Servicing. Servicing lang nong ko. Dam chelo budak ke ma chai ma. Pini non si mobil arbom lang, la spray arbom. Tang dok dok lo, tang lo dam long dap tang pom pare. Lo condition na. Chongpeng lam ko. Tanglo don mali, la tangte non dam thepo ekdom. Lak jenane dolo. A few minutes later. Oh, don mali, servicing tang ajat pen non bang ada hotel lang ho. Ancho lang puyo. Pilo item ke? Item ke khaox de yo. Khaox si chen chom long ke miramis. Ador bang kom cheda ko 50 rupees miramis bang. Khaox bang kon miyong de ko. Ne charju de. 150 bolte. 150. Jo, chalon chalo mali. Ancho pong ke dak penam hu pulo. Chokko nang ya. Cholang de mali. A few minutes later. Don mali, non bang ancho jat pen, dak hore ghot pen ke ba thulo. Aning cherong basi an bang. Chonang ko don mali. Ancholo se non bang dak penam bom lo. Dei lapen interesting Howraghat along anchot pedi nangtum ha Nepali hotel along theklong la showroom enam sor. Lang ok long hadi. Mendhu yok cholong mendhu. Hat khok chen lo aphi lang ok che jet chen amat. Mendhu do ko, mendhu aphu ta do, ya ta do, lason jat bon. Tum ta pene pene chin dele, ta nangtum ta rango cholong po de. मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा। An bicho review ke lalo nangthan chom lo. Mendhu long lang ok ke pai cholo te mendhu. Dak mane kidun chom po dak cholong po nangtum. Ke lalo de don mali. Don te. A few minutes later. Don mali, non nelitum hadak Rickshaw along pen nang lo, non bang bom lo. Si ini video nelitum la-an pading ke lo. Pu, pun nampak kira kena lo. Tovar khen so li don mali than si jok lo lake. Kaita ding chun si dokok lo. Asila la don mali pini abang silang sen bete. Subscribe dak dak subscribe pin pin non hatu ning hang lo. अरे कहना क्या चाहते हो? Comment aphi lele pi dudun lo, like aphi lele pi dudun lo, lalo don mali. Hem isi dam mono kangte kangting lo, si la-an helo don mali. Si kicheng le pengjudan atum nang kelang dun pochuru lo don mali. Sono, mundu. Ne pulang ma. Oke lo, oke lo. Dam tong lo yo. Dam tong lo, kangte kangte don mali de pulo. Lasi pini video ke la-an helo, mo kaprek arni te kaprek vlog sang ting nang. Si kado tame, dome thakme, bye bye, ya, bush.